Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti nagkita da ami kan Jeff iti restaurant, saan ang nagpadlaw ni ami. Kat dinardaras na trimwar, sinurot mat da Kevin kan Mark, kat ing katawan ni Mark, tinangrabak kan ni ami. Gapo iti arapaap ni ami ang makapan iti Amerika, nakikalaysa kan ni Jeff. Tanam namaan na, ang nalakalaan ang makapan da itoy, iti Amerika. Iti sabali abangir, na idistino da Mark kan Kevin, iti kabarbaro abrans ti kumpanyada, iti ulong gapo. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagbiro kaklangan iti trabaho dito. Anya? Nga may mayat no iti Amerika ti pagbirukan ta iti trabaho. Sana ka mabalin nga agsubli iti Amerika. Ha? Taapay asaan ka mabalin nga agsubli iti Amerika? Saan kun nga iba ka? Tama nga no madismaya ka. Kunak, apay asaan ang mabalin nga agsubli ka iti Amerika? Basta sana mabalin. Saan mo kumanadamagan no apay? Sinalbag? Naspak anam nama? Ay, surun kon! Naimas ti luto yun, Nana. Idi pa'y kumana panunot yu daytoy. Idi nakitak tirigat yo asaan ang makaluto. Nukas jay nga da duty yo. Nakapanunot ak nga agluto para kada kayo. Adolakit diti umay mangan dito'y, Nana. Ay na, agyaman kami Tasaan kami amarigatan nga agluto pa no adda duty mi. Pagyamanak, taado kayon nga umay mangan ditoy. Umad adon tupay, Nana. Awisen mi dagiti daduma pay at trabahador. Agyamanak. No agnanayon na kastoy, ada discount yung kanya. Ah? Si dadaan kami mat nga agawis iti ado asuki, Nana. Da kayon sa ababala sang tiswertek dito yung boarding house ko. Nasingpet kayo ngamin, Nana. Saan abaybay ante apo, tinasingpet a tao. Apay kadi nga gapapa kayo manan iti asawam. Kasano? Kat saan mo't gayam ang mabalin nga agsubli iti Amerika? Apay asaan ang mabalin? Hay! Naideport ka no ti sinalbag a lalaki. Anya? Na-deport? Anya ti basol na, taapay na-deport. Nagtakaw ka no, Mami. Agtatakaw gayam di dyan lalaki. Anya? Na-deport? Gaputag tatakaw? Ay na, makapasuroon. Iso nakikalay sa akin kwa na, tapno makapanak iti Amerika. Ngam na-deport mo't gayam. Ay, anya nga rudan ako. Asawa mo. Awan maaramitam, tanalpasan ti amin. Diyak o manugot, Mami. Saan ang mabalin? Bro, awan opisina intun bigat. Taman mo't padasan ti ag-surfing iti baybay. Ngem, saan kumat nga amo ti ag-surfing? Iso nga ron nga intag sursuro. Nagmayat kita dagi siya naglaing ag-surfing. Sapay sana ka nalaing aglangoy. Oh, di mo ko na natakrot ka, bro. Adumad dagiti makita nga agsursuro. Kasano nga rod, kat sanak mat analaing aglangoy. No ngay malmasak. Adda kadwa tayo a swimmer. Isalakan da tayo. Amang ano siyak ti umuna amariskyo. Iso nga ron nga adda riskyo. Adda da asidadaan amang isalakan kadagiti agkamalay. Adda kadiam amom kanakwada? Saanak ang naturad amapan agsursuro. No awan namnamaek amang isalakan kadata, bro. Nagpintas mo't dito yan. Ado nga agpaiso dagiti agdadamong agsursuro. Adamat dagiti naglalaing. Adda maabangan iji a surfing board. Intaman mga abang, tapadasan taman mat, bro. Intaman nga rod, bro. Ay, dagiti trainer. Ibagata, ngagdadamo ta. Tapno isuro data. Saan nga ta nang inatibayad? Saan matkit day?
Tasaan akas iti surfing training center. Anangin ati bayad. O sige, mangalata iti saggay sa taas surfing board. Ken trainor. Kaduna. Ay, nagmayat dito yung apagpalabasan iti oras no awan opisina. Huwag ngagpaiso, bro. Ado ngagpaiso ti tao ngagsurfing dito eh. Mayat dito yung apagliwliwaan. Umaitan to manin. Remor ti asawam, kapo iti kangingiwat mo, anak ko. Dooray saan ngagsubsubli, mami? Linukunak lang. Kasano ko maalinukunak ka? Apay adi na imbaga nga iso kat saan matgayam apuraw. Kandi na imbaga adi portado a tao. Panagkunak kat saan apa ng loko, tadi mo magdinamag. Nagkita kayo pa'y nga imuna sakbay ang nagasawa kayo. Kunak nagpaiso ti magbaga ni Mark abak na. Saan nga taas ka tinang loko, anak ko? Apay ko maasyak, mami. Nakiasawa ka kankwana. Gapoy ti tarigagay mo ang makapan iti Amerika. Saan ka di? Just kikit di. Napeke aklakat nga rudan. Day tati madi iti manglukloko. Tasi kantumot ti maloko. Apay anak kaimpaki dagiti lupot mo. Saan ko naman usan ti kaskan ka? Napintas ka, ngam nagalas ma ti ugalim. Oray siyak, di ka matan kayat. Nagalas ka lang arudan, peke kapay. Awan serbi ti pintas mo, tanagalas ti ugalim. Imbag pa'y jenalaad, tamayat ti ugalin ha. Nalalas ka pa'y Sige, rumwar kan dito balay mi. Dita ko man nagkitkita pa'y. No kasano ti babawim, nakarkaro akpay. Wana, takwarta lang tinapatagkan ka. Anyat klase matao. Hello, anak. Kumusta ka ditan? Hello, Mami. Nasayat kami latamat dito eh. Awan pagdanagan nyo. Kasano kayo matdita, Mami? Pimanaw ni Jeff dito'y balay. Apay pimanaw. Nabati ka didita ni Ami? Wan, anak. Saan amaanusan ni Jeff ti kapsat mo? Dahil ta tinangag ko ngayong baga anak ni Ami. Dakkel ka din ti tiyan ni Ami, Mami? Wan madlawan. Kat, kasano itan? Aganak to ka di nga awan asawa na? Ay, anya pa yung ngarud anak ko. Nako na ni Jeff kin ni Ami arupat kwarta. Kwarta kanulaang tinapatagkan ko na. Bro, adda kanu kantin iti asidag ti building tayo. Nalaka kanu dagiti lako. Angam, naimas kanu ti luto da. O di padasan ta ti mga ni Jay. Un bro, napadas kanu ti may sa akatrabahuan ta. Naimas kanu ti luto da. O sige, mapantayin to nal daw. Nung magustuak ti luto da, ijayan ti kanayon a panganan ta. Katuna, adu kanu pa iti empleyado iti ospital amapmapan ijay. Asidag samat ngamin ti ospital ijay kantin ngay bagbagam. Asidag iti ospital. Angam no asidag iti punerarya, ay, jak kayat ti mapan ijay. Si kamat. Jak pa'y nakakita iti kantin iti asidag ti punerarya. Ada pasyente anay pan iti emergency room. Duwata amapan ka no ijay. Kasta ka ni? O sige, intang arudan. Naira na pa'y matapangal daw. Sapay mabisina kun. Uray siyak nga rod. Ngam adamat agka sa pulan iti serbisyo ta. Kapilitan nga iso ti unaan ta, sakbay ti panangan ta. Intang arudan gayam. Ang mga nunapanan ti doktor iti emergency room. O sige, mapantan. Kababain, no maunaan na ta ti doktor ang makadanon iti emergency room. Oh, darasam gayam. Nakitak nga agturong ni doktor iti emergency room. Ita kayo laang nga makita dito'y kantin, babaros. Nadamag mi anaimas kanu ti luto yo dito, inana. Empleyado kayo ka di dita ospital? Saan, nana? Dita kami kabarbaro a building. Isumat lagayam nga ita kayo laang nga makita. Kanayon kamin to nga umay, nana. O nana, kanayunin mi ti umay. Basta da discount mi, Sigurado da ita, barog. Adamat kanayon nga umay mangal daw dito nurse, nga itala nga awanda.
Nana, babalasang da kadipay. Ay, wan barog. Masigurado ka babalasang dagijay. Barang makasirpat kami iti nurse, Nana. Awan dakas na barog. Nulakat awan pa yasawa yu Ay, awan pa'y nana. Barang dito'y ti pakasarakan mi. Aganak ka kadi nga awan ti ama ti anak mo. Basta dalaki titod na kwarta nga aramatek nga aganak. Awan na sakita bakrang ko, mami. Iso nga imbaga na arupat kwarta ka. Takasta ka maangamin, anak ko. Agbiag ayamot ti tao nga awan kwarta na, mami. Kamali, anak ko. Uray sa nga gabsoon ti kwartam, numad iti ugalim. Awan umasidag ang mga rayat kan kano ag kasapulan kay ti tulong. Ngam, saan mo matamagatang ti kayat mo? No awan kwartam. Maibaon mo ka di ti kwartam no agnangabit ka, kat kasapulam ti pannaranay ti padam a tao. Mabalin mo mat idaatang danan no ado ti kwartam? Kasta ti panagsasao ti tao, anakurang ti ayat, iti puso na. Naoperahan ng ti pasyente. Impanda ni Jerry recovery room. Ipabantay tapay ti sabali, anas. Tayin tapay mangan. One friend, itayak pa'y ang mabisbisin. Intan iji kantin ni Nana Lolita. Ado siguro tinapanangan ije nga empleyado. Ang mga nutad-tad dalaangan tinabati ang para kadatan. Urayan niya ditan. Mabisina ka talaga. Intag pa kada iti head nurse. Tayin tapay mangan. Isunti mangibaon iti sabali a nurse amang kita iti pasyente. Kasangsangpot dan samot anapanangan. Apag gusto nga rod. At damot mabati dito'y apanawan ta. O sige, mapanta nga rodan. Itaman pa'y babalasang. Imbag ta inlasinan kayo iti sidaan niyaw. Dandani ngamin maibos tila ko amasida. Adda ngamin emergency itay, nana. Da kami adwa tinang kadwa iti doktor. Kasta ka day. Paisaganak nga rodan ti makan di talamisaan. Ay, talaga amangan kami, nana. Mabisbisin kami una yan. Amuyaw, ada ka barbaroan na tataer ababaros ngay may nangan itay. Apay dagiti natataer ababaros, nana. Diyo ko naan akursunada yu ida. Kursunadak ida, para ka na kayo. Apay ko mga ibirukan na kami ngay, nana. Saan mi pa'y matamasang o dagita? Maditi agbaak. May mayat matlaang no ada katakunay na iyo itirigat kan ginawa. Mami, nasakit ti tiyan ko. Ha? Saan mo pa'y mat akabulanan tapno agpasikal ka? Apay nagsakit ti tiyan ko, mami. Mapandang haruda ni di ospital. Ay mabitla ang tamang hayabak iti taksi. Sige nga rod, mami. Nasakit na talaga. Apay ang nasakit, kat saan ka pa'y mat nga aganak? Marigatan akon, mami. Ingkan mga yap iti taksi. Mapantay di ospital. Mabitlang tenak mga yab iti taksi. Sige man nga rod, mami. Nagsakit na talaga. Apay ang nasakit, kat saan ka pa'y mat nga aganak? Ingay mga yaban iti taksi. Marigatan ako. Sige nga rod, anak ko. Mabitlang. Apay ngay nagsakit matan di tiyan ko. Sapay awan da di abutanger. Ura isula ko mamot timang tulong kanya kiti kastoy akasasaad ko. Kastoy gayam no awan ti asawam. Ay, just kikit di. Umay ka na, anak ko. Kabalam ka di pa'y timag na. Marigatan ak, mami. Kaslag pipikal dagiti sakak. Agpatulong ka dagiti karupa. Saan ka kabailan? Amangan pa'y kit din umatulid ta. Ay ko. Sa bali talaga ti sakit ti tiyan ko. Kastoy nga ti aganak. Hanggang sa anak pa'y mat nga aganak. Nakrigat mat gaya man. Humayon, anak. Inayabak ti driver. Sa labayon na kan. Tamapantayon.
Hello, anak. Adda madi napasamak dito, Apay ka di, Mami. Anya ti ko naman napasamak dita. Si makiti tiyan ni Ami. Inyag ko dito ospital. Ngam ko na ti doktor nga ectopic pregnancy ka, no? Ectopic pregnancy, Mami? Kaasimat. Saan nga agbalin nga rod dayta? Taiterwar ti matres tinagyanan ti ubing, Mami. Huwag nga rod, anak ko. Inauna kumapay nga apukok. Kasalon ti kabsat ko, Mami. Addan iti operating room, anak. Sapay ko mga tawan dakas ang mapasamak kan kuana. No, adda ka kuma dito, May saka kuma ang mga sikaso kan kuana, anak ko. Mga lang ti live ko. Taumayak dita, Mami. Sige nga rod, anak. Bye. Apay ang matartaranta ka, gayam. Adda ka didangkas anak pasamak. Inak pa iji ospital, gayam. Inak mangala iti live ko. Impanda ka no ni Ami iji ospital. Ha? Apay, anyat sakit na. Nagsakit ka no ti tiyan na. Kuna ti doktor, ectopic pregnancy ka no. Wala, kaasimat ti kabsat mo. Sapay umuna day jay asikog na. Wan nga rod, gayam. Saan na bale? Taman na kaawat mo ti head nurse. Palubusan na klakit di. Ay, didak siguro palubusan nga aglib. Umayak kumamot ka. Sigurado dayta. Saan nakapalubusan, tawan mo ti umno arason mo, no apay nga aglib ka. Kanarigat no agidan ta nga aglib. Apay nga agdardaras ka, balasang kaw. Anya ti napasamak. Inakbit iji ospital, nana. Mapanak mangala iti emergency leave ko. Agawidak pa'y biit. Nay, apa yun? Anya ti napasamak. Impanda iti ospital ti kabsat ko, nana. Kastakad Ala, ingka nga rodan tapno saan ka mataktak. Kung naglakit no apay nga agdardaras ka. Kat aglayon ka kadin nga agawed. Uwan, nana. Iso nga tugot kong tibag ko. Ala, agan-anad ka nga rod, basang. Kumusta ka, Ami? Adda ka dito yung ospital. Naglivak. Apaman anaamuak nga da ka dito yung ospital. Kasano anaamuan nga daak dito Imawag ni Mami. Tamadanagan iti kasasaad mo. Dinardaras ko matan tinagliv. Apay nga ta. Damo nga anak ko. Ectopic pa'y. Saan ka kumaunay nga agliday? Ado dagiti banag. No apay asaan nga iti matres tinagyanan ti ubing. Isumat lagayam. Nagsakit ti tiyan ko. Sa bali mat gayam tinagyanan ti ubing. Delikado no saan anaditek adagos. Mabalin ang maapektaran ka nga, ina. Amo ka din ni Jeff tinapasamak ka ni Ami, Mami. Saan pa'y, anak? Si kalaang tinawagak. Tamadanag, anak, idi adda iji operating room. Masapul ama amuan na. Tapno amo na tinapasamak iti anak da, Mami. Ay, di tayo matamo no sa dino ti ayan na. Itchat tayo. Takarbangan na ama amuan tinapasamak. Ala, adakan ka no itchat mo, anak ko. Uray kas na. Ipakaamok ka ni Ami. Noan niya timakunana. Ipakaamom inton makariing. Nakaturog pa'y ngamin. Uwan, Mami. Uray klang ang makariing. Tagsarita kami, maipapan iti daytoy abanag. Mayat matket di inumaamuan na. Tabarang inton umay. Agsinublianda nga agasawan. Dayta ti may sapanggap ko, Mami. Agsinublianda. Taagasawa daket nga rod. Awagak ni Jeff, ta ipakaamok tinapasamak kan ka. Pinanawan nakmutan. Anya pa lang ti pakasapulan kan kwa na ngay. Nga masapul amamuan na. Di mo amon, no dumtang to ti panawan. Kat umay nakitaan tinamnamaan na nga anak yo. Ha? Agsublin to nga ta? Amang kita iti agbalin ko mga anak mi? Amo na amasikog ka pinanawan na. Amang ano si Diran na ka, no saan mo nga ipakaamo tinapasamak. Awagam nga rod, tapno iso ti agbayad iti bill di ti ospital. Saan aday tagbayad ti makagapo,
Tapno ipakaamom tinapasamak kan ka. Karbengan na amaamuan, taputot na ti ubing. Kan asawa na ka. Sige nga, Rod. Tadyak pa'y mo't makatrabaho. Takas to'y mo't tinapasamak kanya. Hello, sino da ito eh? Hello, Jeff. Ipakaamok nga da ni Ami dito yung ospital. Apay nga da iti hospital. Anya tinapasamak. Ectopic pregnancy. Kapilitan anay ruwarte fetus. Ta saan ahusto tinagyanan na. Kat, kumusta ni Ami? Maladingitan. Ngam nasaya at matanti ka sa saad na. Ang paimbaglangan. Anya nga ospital ti ayan na. Iti kaasitgan nga ospital iti ili. O sige, umayak nga rod dita. Bye. Umay ka ni Jeff dito yung ospital, Mami. Isuti ko na itay nagsarita kami babaen iti cellphone. Imbag man ta saan nagsukat iti contact number iti pinanawan na ti kapsat mo, anak ko. Naira na naka-online, Mami. Inawagak, babaen iti messenger. Masiguradok ang maladingitan. Tao mo na aputot na. Anya nga rod ngay, Mami. Awan ti maaramidan tayo, Tada ditay. Umuna kumapay a baby tayo. Kasta matan tinapasamak. Awanan maaramidan tayo. Tanapasamakan, Mami. Mailuyusak no makitak ng agsangsangit ti kabsat mo. Anya tinapasamak. Saan mo pa'y may takabulanan? Basta, bigla nagsakit ti tiyan ko. Ectopic pregnancy kano ko na ti doktor. Okay, aginana kang Roden. Tapno dalas ka pumigsa, kat makaawid tayon. Agbayag ka ka dito eh. Bantayan ka, kasimat ni Mami. Agdandanag ka nagpuypuyat. Napanandan ka ni Ivy. Rimwardamat, idi nakita dangadaak. Napandan sa iti kantin iti dayting ospital. Amahan no mabisindan. Di da pa'y namin nagmerienda. Anya ti kayat mo akanen? Saan pa'y amabalin? Urayak pa'y tibilin ti doktor. Di mo ka di madlaw. Manipod nag-awid tayo dito balay. As-asikaswan na ka na imbag ti asawam. Uray saan anasaya at titratom iti kankwana. Wan nga rod, Mami. Makonsensya akpay kit din. Iso asan arumbang apagawidem. Pagyanem dito'y kat agsinublan kayo, nanak ko. Wan, Mami. Dumawatakan kwa na iti pamakawan. Agyamanakan ka, anak ko. Masiguradok ang maaddaan kayong tumatlaang iti anak. Adungumot gayam. Uray kaslabutangar a tao. Saan ang maala iti surat ti tao? Tapnos gaang ti kinadalos ti puso na. Dayta kat babaan iti aramid. Nasurunak ngamin. Idinaamwak na i-deport, Mami. Ngam adamat makonvict akas kriminal nga uray inosente. Adamat managdakdakas ngam pulos asaan anatiliw. Nawaya. Kaya tiyasawan? Ang mga no inosente ni Jeff, Mami? Saan nga iti kasta, anak ko? At dadagiti nagbasol ngam agbabawi ka nagbalbaliw. Ikan kumaida iti gundaway ang makilangan kada tayo. Dagiti nagbaliw akas normal a tao. Bro, itong bigat. Mapantamanan, ijaigit ti baybay. Apagiso, awan opisina inton bigat. Intanto man na nag-surfing. Aglumbata, tamo tameten. Uy, kumarit ka mo ta, bro. Nalaing ka ka din. Amok matbasitan, bro. Si Kangay, kumarit ka di iti lumba? Saan ka apaayen, bro? Matungpal ti kalikagom mo. Ket, anya nga iti pustahan ta. Anya nga ta tinasaya ta pusta. Sikatirumbang agpanunot, ta sikatikim marit. Okay. Di mabak, iso ti taya, ije resto bar. Ha?
Ay, kato na. Sa anak apabak, bro. Ipasiguradok, asaan asyak titaya, Jerry Tobar. Para makita, no asinon to titaya, bro. Makitam ka di ti marker, ti medyo adayo, bro. Wen, bro. Aglumbata amapan, ken agsubli, baba ni ti surfing board. Ijay ti pagrikusan ta. Sige nga rod, bro. Okay. Agbilang ak ititalo. Agtaray ta nga aggapo dito eh. Agsurfing ta, no makadanon ta iti danom, nga agturong ijay. Ariglado, bro. Kat isaganam ti kwartam. Taintanto ijay Ristobar, inton malam. Saan nga ta sikat ti agsagana, bro? Ah? Ay, ti pasamak ti mangibaga. No asino kadata ti aggasto, bro. Ala, agbilang kan. Apa yan gayam? Anya ti mapaspasamag? Aging ginagayam. Kasanon dagiti pasyente. Alangan arumorta. Anya ti aramiden ta? Dito mat mairuar dagiti pasyente. Kasanon, agyan ta kadilat ta dito ayanda, gayam. Itarayan ta ka di ida? Di damat makataray arumuar. Diyaga mo teramidak. Kasanon numarba to'y pasdag. Sakruyak di may isa nga ubing. Sakruyak mat di may isa tarumuar ta. Kasanon tinaduma. Subliantan ti daduma. Pangikabilan tangay kadakwada. Sapay ang tudong agpaiso. Kevin! Ayan mo! Oh, diya ko makita tigayim ko. Oh, nagdakkel itay ti daluyon. Kat di na naibalansi ti bagina. Oh, masapul nga inak agparayat. Tapno matulungan mi tigayim ko. Kevin! Ayan mo! Oh, diya ko makita tigayim ko. Nagdakkel itay ti daluyon. Di na naibalansi ti bagina. Oh, masapul nga inak agparayat. Tapno matulungan mi tigayam ko. Agkakaribos dagiti tattao. Gap itigin ginad. Kalaat ngamin adim makal ti daluyon itay. Adulakit diti kaswaltes. Ijay. Adda rescue team ijay. Masapul abirukan mi ni Kevin. Ang mga no saan ang nakatakdang adagos itay. Masapul ang matulungan mi tigayam ko. Imbaglakit din. Tanakitak ang nakapaklab iti kadaratan tigayam ko. Impandan iti emergency room. Sapay ko ma. Tawan dakas ang napasamakan ko na. At dasugat iti ulo na. Agi na naakpay. Pangururayak. Noon niya ti ibaga ti doktor. At damot nakita ka. Nagdardaras asimrak a nurse. Ditoy. Agi na naakpay ditoy. Ti pasyente. Nagtaarmat da ito yan na pasyente. Nalmas ka no. Kat nakita daan nakapaklab iti kadaratan. Alag dagiti vital signs na. Asikaswag ka nalaing takaasimot. Sapay nagtaarmat. Ayan ko kadi. Imbag na nakapuot kan. Ada ka dito yung ospital, sir. Ami. Adda ka dito yung ulong ka po. Amom ni Ami? Saan asyak ni Ami, sir? Agtagtagay na pa kadi. Apay nga ibagam asana si ka ni Ami. Husto pa'y laang matipanagkitak. Siyak ni Ivy. Kasingin ko ni Ami nga ibagbagam. Anya. Adda kasingin ni Ami. Apay adi na yung bagbaga kanyak. Kasano nga ibagana, no di ka mat nagdamag, sir. Saan ka di arumbang nga ibagana ko mati amin? Agsublin ti doktor ditoy, sir. Kapampanaw na itay. Ay, unay kan bro. Pinagdanag nak itay. Kung naklakit din nun almos ka.
Kasano amal mas tinalaing. Kasano, nakitak a dinalapos na katidaluyon. Idi kwan, di ka mutan makita. Sinipaw ko adagos ti surfing board ko. Kat nagkapatak ang nagpaigid. Induron nak matidaluyon. Nariknak anay dong parti ulok. Kat jakon amo ti si maruno ang napasamak. Amangan no dagiti kayo anayanod, tinagdungparkan ka. Isu anawanan ka itipuot. Ay, kalaati napasamak. Siguro, isu nga da sugat iti ulok. Kalata di makal ti daloyon. Jak narik na ti kunada aging ginad. Kasano kumamarik nata, kat madamatang agsurfing. Na ospital ka kat nga rod. Imbaglakid din tasaan ka unay anadangran. Adda pagsayatan ti pan naka-ospital ko, bro. Anya? Pagyamanam ti pan naka-ospital mo? Nasugat lang nga rodan taulong? Kastapay ti bagam? Kumusta kan, sir? Mayat ka din ti Riknam? Mark, dahil ti bagbagak apagsayatan na ana ospitalak. Ami? Kasano nurse ka? Katno... Kunakon katamas daaw ka akas kanyak. Oh, imposible da ito eh. Anya ka dito imposible. Kasano gayam anam amuyo ti kabsat ko, ha? Nagkatrabahuan kami iti may sa akumpanya, madam. Ay, vilat ako man tiawag mo kanyak, sir. Di na kami nga rod awagan iti sir. Amom tinagan ko, kas pasyentem. Okay nga, Rod, sir. Kevin. Mabalin mo ka nun ti agawid ko na ti doktor. Iso ti nakasurat dito'y chart mo. Mabalin ka di amaamuan. No sa dino ti pagnana edam dito'y, Ivy. Iti boarding house nga asidag iti daytoy nga ospital. At da kantin na. Adaman pasyente ka nagtaar gayem. Itaman pa'y anangag ko kan kada itabalikas anataar gayam. No makitam la ko ma, talaga anataar. Di mo nakita, taidya ayan ti ubing tinagyan am ngamin. Anya ti sakit ti pasyentem anataar ako nam gayam. Adda kano iti baybay, idi naggingginad. Idi dimakkel ti daluyon. Nadalapos sa kano. Imbaglakit din ta saan unay anagbayag ti gingginad. Di ta amo ti haramidan ta. Uwan nga rod Rumwarta ko maidi, ngam agtudumat. Ken, di ta mapanawan dagiti pasyente. Intamanen mga niti kantin. Ijay kano ti boarding house ti nurse ti pusok. Nurse ti pusom? Kaya't mo asawan. Isu ti mangagas iti agsansanuong apusom. No nasaktan man ti pusok, adamat mangagas. Sapay kabsat ti ex mo. Uray ay, tanaki asawa matan ti ex ko. Amo bro, kurso na dakmat di may sa agayim na. Jack mo tin nakikita. Pangkita nga takan kwa na. Mamati ka kadi, ana ilitlaeng tilubong dagiti agkagasat? Si kahamad bro. Umilat ayamat tilubong. No da kayo ti agkagasat, agkita kat agkita kayon tulata. Imbag taadda kayo babalasang. Umay kumamanin dagiti ibagbagak akursunada ka para kada kayaw. Asino ka di tinakdakamaten yun, Nana? Unyag pa'y sunana. Oh, makita yo ka diti doa sumungad. Talyawin nyo Imposible da ito eh. Amom da Kevin kanti kadwana? Wan gayam. Da Kevin kan Mark dayta. Aggayim da. Awan dakas na, no agayim da. Taggayim kayo mat. Ninanamot. Kababain no mangagda tirabak yun. Umay da nga tamangan dito, Nana? Wan, masiguradok dayta. Kumusta ka, Ami? Mayat ka din ti Riknam, tay may kamat dito'y salas?
Medyo mariknak at napigsa akon, Jeff. Nalaing ngamin nga agasikaso ti asawa. Agsipo, tanapudno, ti panagayat ko kan ka. Manipod ita, supapakak mo't dayta panagayat mo kanyak, Jeff. Agyaman ak unay, Ami. Rumbeng lang nga agin na yata, tagasawa takit nga road. Wan, Jeff, kat pasensyakan iti kinasabrak ko kan ka iti kalabas. Nalipat akong dayjay. Mga barwanan ta. Wan, Jeff. Joy? Adda ka dito'y ulongga po? Apay nga da kamat dito'y ulongga po. Apay anas daaw ka, nakakita kanya. Nabayag asinapsapol ka. Apay kumasapulan na. Adda ka di utang ko kan ka. Kwa, inutang mo ti pusok. Ha? Ngamin na, manipod nagpukaw ka. Sinapsapol ka. Kat itatanasarakan kan, sa apay kuma, tasaan kan amapukaw pa'y. Kasano nga da kayo dito'y ulongga po? Adda ka barbaro a branch ti kumpanyami dito'y. Da kami tinapili ang maidistino dito'y. Kasano matanakaw may ka dito'y? Babain kini Ivy. Imbaga na nga agkasapulan da iti nurse dito'y. Nasdaaw kami ang nakakita ka ni Ivy dito'y. Impagarup mi, ani Ami. Agkakaingas da ngamin launay. Katamom ka di. Isu ka no ti mangagas, itinasugat a puso ni Kevin. Ha? Amom ka din ni Kevin, isu ti ex ni Ami. Anya? Ex ni Ami, kunam? Wan, saan siguro nga isu at agkagasat? Sabalitin na ituding akagasat na. Oh, apay nga rod akitanak iti kasta. Dakas ka din. Nadlaw ka nun ni Nana Lolita, asikatisang kakita ni Kevin idimang mangan tayo iti kantin. Apay nga isupay tinagbalin nga ex ni Ami. Apay ko manukas na. Saan damat ang nagasawa? Boyfriend lang mo. Amok nga damat trik nam kini Kevin. Idi pa'y ladamom anakita. Kat imbagamon anataal. Oh, apay adi ka makaid na, bro. Masapol ang mapasungbat ko ni Ivy. Adda order kanyak dagiti dadakkel ko. Mabalin kon ti sumurot iti Amerika. No maasawak, ikuyog kun to iti Amerika ni Ivy. Nagasat kayo nga rod, numakapan kayo adagos. Sigurado amaud udiak, tamabayag nga ipagnad dagiti papeles. Awan mat ngamin dagiti dadakkal ko ijay, akaskan ka. Sana bale, tulungan kanto bro. Adda pagyanan nyo ijay, taadda balay dagiti dadakkel ko ijay. Sige nga rod bro. Ikagumaan ta nga rod apasong baten dagiti dua. Oray ag double wedding tayon to. Mayat deta na panunot mo. May sa ti pagkalaysaan, ken pakaangayan ti reception tayo. Wen bro. Nabayag ka din nga amamong da Kevin ka ni Mark? One mat, ididaami pa'y kan Kevin. Nagpakpakaasi ni Kevin kin ni Ami. Adi na isuksukat da ito eh. Ngamga po iti arapaap ni Ami ang makapan iti abroad. Insukat na kin ni Jeff. Kasta ka di. Saan nga yung bagbaga ni Ami nga da kaayan-ayat na? Saan ko nga mo? Gapo siguro, tada ka dito eh. Idinto taadamot ijay ili tayo. Saan nga nga umawawag kanyak ti kabsat ko? Manipod mat idi mayak dito eh. Saan ko mat anasangon nga inawagan? Makumikom tangamin. Wen nga rod. Nabayag mat basitan nga idardarirag da Kevin kan Mark ti panagayat da kadata. Sumbatan ta kadidan. Panagkita kit na pudno da kadata. Sapay dandani kanon mapan iji Amerika ni Kevin. Day tangarod mo timbaga na kanyak. Impay tantan na laang ti mangipag na iti papeles na.
Imbaga na nga ipagnakan mo ti papeles ko, tapno mapanak mo ti Jay Amerika. Hello, anak. Imbag man ta nakaawag ka manan. Kayat ko nga ibaga kada kayo nga adan kaayan-ayat ko, Mami. Kevin Del Monte tinagan na. Anya? Kevin Del Monte? Timot sigod akayan ayat ni Ami dayta. Sa dino tinagkitaan nyo? Adasa nga ti kumpanyada dito'y, Mami. Nagbali na pasyente, tadanda ni Nalmas. Dayta ti damo pa nagkita mi. Nasa o kanyak ni Ami anasaktan ka no tirignan. Idiin sukat ti kapsat mo. Nasa o ni Kevin kanyak dayta, Mami. Ngam, imbaga na nga irugi kung ti mangipag na iti papeles ko ama pa ni Jay Amerika. Tulungan na kano, tadanda ni ti ipapan na ijay. Adagayam dadakkel na ijay? Kasta ka di. Napudno nga tamot kan ka, anak ko. Sinong bata kun tamakitak mo't anapingat, Mami. Inton malpas kano ti kalay sami. Agpa-Amerika kaminton. Hala, addakan ka dayta, anak ko. Kita ang malatatigasan. Inwalin ko idi ni Kevin. Gapoy ti arapaap ko. Ngam, ad-adda nga inadaywan nak tinapintas agasat. No maminsan, maditi mga ramat iti sabali at tao. Gapo iti bukod nga arapaap, anak ko. Wan, Mami. Ni Ivy, saan na nga inarapaap ti mapan iti Amerika? Isumat ti makapan. Saan ngagpapadat igasat ti tao, anak? Mamatiak iti dayta, Mami. No na nga tuunay ti arapaap. Ngam kayat agun-udan iti madi. Wano, nalakaawagas. Ad-ada mababtuog. Taawan iti husto a lugar. Wen, anak ko. No asino pa itinwalin mo? Di mo ninamna mga isukayam ti umno. Nagasat ti kapsat ko, Mami. Maragsakan para kan kuana. Magnamnamaak. Ano anyaman ti baligi ti kapsat mo? Di nataliplipatan. Kastan sa dagiti nasisingpat, Mami. Saan idaabaybayan ti Diyos? Iso aliklikan tayo ti mga ramat iti sabali at tao. Gapulaeng iti maysa at tarikagay. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryete o itaalawas, anapauluan, tarigagay. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.